amigos y amigas de YouTube, mi nombre es Miku y bienvenidos una vez más al canal Los Dibujos de Miku. Bueno, espero que se la estén pasando muy bien y como podrán ver en el título del video, pues este va a ser un video diferente a lo que siempre hacemos, porque este va a ser de un slime sin bórax. Bueno, supongo que ya todos deben de conocer lo que es el bórax, es esto. Bueno, es este polvito que cuando lo juntas con resistol o cosas así le da una consistencia pegajosa y espesita. Y bueno, pues me volví muy adicta a los slimes, así empecé a ver muchos videos de slime. Pues quise compartirles, bueno, no compartirles porque de hecho voy a probar una receta que busqué en Google para ver si funciona o no de un slime, así que sin más que decir, comencemos. Bueno, lo que yo voy a usar va a ser un plato o un topper hondo, cuchara, jabón para el cabello y talco. Bueno, sin más que decir, comencemos. Bueno, primero que nada vamos a tomar nuestro plato, nuestro bowl, lo que vayamos a usar, y nuestro shampoo. Vamos a quitarlo. Y recuerden que esto es nada más una receta, no sé si vaya a funcionar sí o no, pero bueno, vamos a poner el shampoo. Así, para no excedernos, sino gastárnoslo todo. Y vamos a echarle talco antes. En la receta lo tenemos que mover muy bien. Ya si esto funciona lo van a poder hacer, pero si no funciona pues bueno, ya le revolví bastante bien. Tiene que quedar así como unas puntitas. Solo que pause esa parte porque si no iba a ser así muy aburrido andar moviendo. Y bueno, ahora sí vamos a echarle el talco, que es lo que va a hacer que le dé la consistencia al slime y no se te pegue. Bueno, vamos a echarle de poquito en poquito y voy a ir viendo. Bueno, así veo que no, un poco más. Bueno, pues ya le agregué bastante, ya le agregué más y sí, me está empezando a quedar como más espeso. Así que vamos a echarle más. Bueno, pues ya le estuve echando bastante talco y no ha cambiado en nada. No, la verdad me quedé muy decepcionada. Pensé que iba a funcionar. Bueno, le seguiré echando más talco a ver si se logra hacer o si no. No, por lo que veo ya no está quedando. No sé si le pusieron bórax detrás de cámaras porque les juro que en el video que vi siguiendo esa receta se veía súper real y se veía el slime todo bonito. Y no, esto es una porquería de slime. Bueno, voy a ponerle bórax para ver si funciona y si es verdad que si le pusieron bórax detrás de cámaras, porque esto es una porquería. Aquí ya tengo el agua con bórax, voy a ver si... Es que se hizo súper feo. Voy a ver si así ya... No sé, hay algún cambio. Oh, sí. Bueno, ya se está haciendo como que más blandadito, ya se hizo como más slime. Voy a ponerle más bórax para ver si sí. No, pues aquí ya tengo un poco más de agua con bórax. Vamos a ver qué tal. Sigue muy aguado para hacer slime. Bueno, listo, aquí tengo el agua con bórax. Ya cambié a vaso normal porque el mini vasito que tenía
Bueno, de hecho ni siquiera era vasito, estaba usando un gorrito de una muñeca. Pero bueno, ya, aquí tengo. Pues vamos a ver qué tal. Pues, ¿cómo les puedo explicar? Sí tiene la consistencia ya más a slime así, pero aún no. Aún le está muy atrás. No, olvídenlo. Bueno, ahora sabemos que luego estos videos son súper falsos y súper chafas. Y no, tampoco le pudieron poner Borax. Yo creo que sacaron otro slime, no sé, porque yo pensé que iba a quedar como en el video. Estoy muy decepcionada. Es más, este es como uno de esos slimes para echártelos y bañarte con él, casi casi. Pero bueno, está divertido. Porque no es líquido líquido, pero tampoco es así espeso espeso. Y bueno, sí se los recomendaría, pero no para si ustedes quieren un slime, no sirve. Pero sí para echárselos, eso sí. Bueno, pues eso fue todo por el video de hoy. Espero que les hayan gustado. No olviden de darle manita arriba o like, suscribirse y poner en los comentarios qué tipo de video quieren que haga. Bueno, eh, obviamente no por hacer esto significa que ya no vamos a dejar el dibujo atrás. Vamos a seguir haciéndolos, pero nada más fue así como de prueba que se los quería compartir. No olviden suscribirse y hasta la próxima. Bye.